Merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncak Robo. Sizinle harika şeyler öğrenmek için buradayım. Annen ve baban seni çok seviyor. Ben de senin oyun arkadaşın olmak istiyorum. Benimle oyun oynamak için abone olur musun? Bana yardım etmek için videolarımı beğenebilirsin. Hadi hemen başlayalım. Benimle öğrenmek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Görüşmek üzere. Hangi ormanlardasın? Sanıları söyledim. Hopla koş ve dans et. Hadi birlikte öğrenelim. Bir ağaç büyük büyük. Gökyüzüne bak bak. İki tavşan hop hop zıplıyor tak tak. Üç kelebek uç uç. Kanatları pır pır. Dört sincap kaç kaç. Daldan dala cıv cıv. Beş mantar yan yana. Kırmızı benek benek. Altı maymun tırmanır yukarı tek tek. Yedi kuşlar cıv cıv şarkılar söylüyor. Sekiz ördek bak bak suyun üstü kay kay. Dokuz var hız hız bal peşinde hız hız. On karga gak gak bize merhaba der bak. Bir iki üç hadi söyle. Dört beş altı dans et böyle. Yedi sekiz dokuz zıpla şimdi bana geldik harikasın. Oh. 11 uğur böceği yaprak üstünde hop hop. 12 balık yüzüyor suyun içinde pop pop. 13 fil hortumunu yukarı kaldır hey hey. 14 tilki kuyruğu sallıyor zıp zıp. 15 kaplumbağa yavaşça yürü pıt pıt. 16 yıldız parladı ışıldıyor cıvı cıv. 17 çiçek aç aç yüzünü güneşe dön dön. 18 karınca durmaz çalışır gün gün. Limontomuz geyik su içti hopladı sıçra. Ve işte yürü orman çok harika. Süpersin. Tüm sayıları öğrendik. Şimdi baştan bir daha sayalım mı?